Polísia Nasionál Timor-Leste no Polísia Repúblika Indonézia servisu hamutuk hodi kombate movimentu ilegál iha liña fronteira. Sorumutu entre Polda NTT no PNTL iha Komandu Jerál PNTL ko'alia kona-ba kolaborasaun servisu entre Polda NTT no PNTL hodi kombate no prevene movimentu ilegál no krime organizadu ba droga sira iha liña fronteira. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa hateten, sorumutu entre Polísia Nasionál Timor-Leste no Polda NTT hodi mellora relasaun no komunikasaun seguransa entre PNTL no Polda NTT, hodi kontrola atividade ilegál iha liña fronteira. 15 iha enkontru ida, enkontru ida ka halo iha Atambua. Ne'e enkontru ida para atu haree kona-ba servisu sira oinsá atu bele kombate no halo prevensaun ba krime sira iha fronteira. Halo iha 2015. Agora liu tiha mai ita la konsege implementa ne'e. Tanba iha akordu ne'e hateten, tinan ida halo iha parte Indonézia nian, tinan ida halo iha Timor nian. Maibé ita la konsege halo ida-ne'e. Maske ita konsege hamosu ona pontu 11, iha ita hanaran Spirit Atambua. Ida-ne'e la konsege la'o mai ita hasoru tan ita-nia pandemia, depois atividade sira seluk. Entaun, iha tinan ida-ne'e maka realiza fila fali, tanba tempu ne'ebé ke sira katak Timor-Leste maka hala'o fila fali iha Timor-Leste. Komandante Polísia Provínsia NTT, Inspetór Jenerál Zoni Asadoma hateten, koordenasaun entre Polda NTT no PNTL atu halo antisipasaun krime organizadu no travesa ilegál iha área fronteira sira. Ada dua jenis kejahatan. Ya, yang satu adalah kejahatan transnational crime, artinya kejahatan itu merupakan kejahatan yang ditetapkan oleh konvensi-konvensi internasional. Salah satunya ya narkoba, kemudian terorisme, ya, penyelundupan senjata, perdagangan manusia, penyelundupan manusia, cybercrime, economic crime, ya, kejahatan lingkungan, dan sebagainya. Itu adalah kejahatan-kejahatan yang masuk dalam kejahatan transnasional atau transnational crime. Sedangkan kejahatan yang terjadi antara perbatasan Indonesia dengan Timor Leste ini bisa dikategorikan sebagai kejahatan transnasional, tapi juga bisa kita bilang, saya mengistilahkan kejahatan lintas batas saja. Zoni Asadoma hatutan, sorumutu ne'e foin hala'o dahuluk entre Polda NTT no PNTL iha Timor-Leste, ne'ebé enkontru ne'e presiza hala'o rotina, hodi bele halo amizade servisu entre instituisaun seguransa rua ne'e, atu kombate movimentu ilegál sigarru, tua, droga no sasán sira seluk iha liña fronteira. João Carlos, Benvinda Ximenes, GMN.